Kũngĩ nĩ kana amwe ma ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ kuma ngalĩko ya ala aingĩ nĩmendaa spika wa mbunge ĩsu Mwandu Florence Mwangangi atie mwanya wake kumana na ĩtambya yake ya kũthama kyama kya Wiper na kũlika kya CCU kĩla kĩtongoew'e nĩ mũtetei wa ũngavana Nzioka Waita, vala Mwangangi ũkwĩthĩwa ayĩthĩwa ta mũnini wa ngavana. Kavindanĩ kau, ma MCA asu nĩmavyaĩa ĩtheka nzeke sya kana ve amwe ma ayũmbe ma Wiper kana ma kyama kya Wiper manathamĩĩe kyamanĩ kĩu kya CCU. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ma MCA matongoew'e nĩwe mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Mark Mwendo, nĩmaelesye kana ũtongoi wa kyama kya Wiper mbungenĩ ĩno ya Masakũ nĩ mũlũmu, na vai yanya o na yĩmwe yĩnaaĩthĩwa ĩtina wa spika wa mbunge ĩno ya Masakũ kũsetũka kyamanĩ kya Wiper na kũlika kyamanĩ kya CCU, vala yu wamwenda ate sela syake vate kũvũa kyama kya Wiper. Neewie our speaker witũ asya kana ĩla ũnaendie CCU, nũnaendie na mheshimiwa ma Wiper. Ithyĩ tũyĩsĩ nũndũ kyama kya Wiper mbunge ya Masakũ, ta leadership na mbunge ma Masakũ, nĩkĩũngye imara, na kĩla tũũmũkũlya nĩ ethĩa nũnaendie CCU, na we nũnaendie, athoosye sera sya CCU, na itũekee Wiper, nũndũ Wiper novo twĩkalaa na ithyĩ tũinamba kuma. Ĩngĩ, ma MCA nĩmakũlya spika wa mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ Mwandu Florence Mwangangi kwĩveta mwanyanĩ wake ta spika wa mbunge ya kaunti ĩno na kũtiĩa mwanya ũsu mũtongoi ũngĩ, maiweta kana ĩvindanĩ yĩĩ ĩvyũvĩ ya siasa yĩendee na kwongeleka, nĩvatonyeka mwene nthĩ akaema ũthũkũmwa nesa. Kĩla tũmũkũlya nũndũ wĩa nĩ mwingĩ ku wa CCU, nĩtũkwenda kethĩa kĩvĩla kĩĩ kya spika nũekea nũndũ o Wiper ĩkaminũkĩlĩĩlya myei ĩsu ĩtiele, nũndũ Wiper nĩyo yamũsponsĩte na nĩwonie nũseo atie Wiper, kwoou akatia kĩvĩla, nayo wĩthĩa no ũseo nĩ kenda nayo mũndũ wa Wiper ũngĩ, nũndũ twĩ na aingĩ matonya wĩa ũsu makaendeea. Kwoou nĩasya, ti ndeto sya w'o sya ũtw'ĩka kana Wiper nĩnaendie CCU. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũnini wa spika mbungenĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ, Paul Nzaue Mũsekũ, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Mumbuni North, na ũla wathingĩlĩĩla kana nĩmendeea na ũkwatana vamwe ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper, na vayĩsa kwĩthĩwa na waanĩko, ndakũlya ateti ala angĩ me syamanĩ ingĩ kũthoosya sela syoo vate kũvũa kyama kĩĩ kya Wiper na kũeka ũvwĩa waanĩko katĩ wa ene nthĩ. Ningelipenda kusema ni kwamba watu wale wengine ambao wanaitisha kura zao ama wanaomba kura, waombe kura kwa ukarimu na kwa unyenyekevu, na wasiingize chama chetu cha Wiper katika midomo yao. Watu waitishe kura zao na unyenyekevu wao bila kuingilia chama kingine. Uza sera zako, uza sera za CCU. Kama Madam Florence Mwangangi umeingia CCU, sasa anza kuongea maneno ya CCU. Tuachie sisi ambao ni wenyeji wa Wiper, tuendelee na kuuza sera zetu kwa Wiper. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ mũkũũ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ.